Aqyar universiteti daa çoq arbiy maqsatnı hatırlata. Deñiz altı dronnıñ deñeylerini ilân etkenlerinden soñra, yañı tasil programmasını işke kirsettiler, insansız ava araçlarını idare etmek ve olarnıñ baqımını yapmaq. Zornen elden alınğan Aqyar milliy universiteti Ukrainağa qarşı cenkleşken rus işğalcileriniñ ihtisasını kötermeli. Olarnı diger arbiy işğalciler ögretecek. Şimdilik tek Aqyarda, soñra ise Ukrainanıñ cebesinde tasil alğan işğalci askerler canlı zırh olaraq şeer ve qasabalarına yollanıla bile. Aydavcılar yaqıcınıñ keyfiyetsizligine, AZS yaman yaqıcı ketirilgenine ağlana, işğalci akimiyet ise iç bir problem olmağanını bildire. Faqat Qırımnıñ işğalci baş nazir yardımcısı Yuriy Gotsanük Qırımğa daa çoq yaqıcı kelecegini ilân etti. 92-nci ve 95-nci benzin yetersizligini Qırım sakinleri, hususan cenübiy yöñelişte is ettiler. Bu Keriç ve Çonğar köpürlerinde ve diger arbiy noqtalarda olğan patlamalardan soñra meydanğa keldi. Bunen beraber, yaqıcılarnıñ fiyatları da arttı. Qırımnıñ işğalci Yaqıcı nazirligi yanında çalışqan sözde Vatandaşlıq şura temsilcisi logistikanıñ bu suallernen alâqası olmağanını añlatmağa tırıştı, amma beceremedi. Это связано не только с логистическими трудностями, но и в целом с курсом рубля по отношению к другим валютам. Да, цена на топливо возросла по всем регионам, и Крым это не исключение. Поэтому логистика здесь никак не сказывается на данном моменте. Eski bir yer ve antik yol Aqyarğa ketken kanalizatsiya boruları yolunıñ üzerine çıqtı. Qadimiy yerleşim yerlerini buldozerlernen qazıp çıqtılar, öyle ki arheologik bir keşifni taptılar. Onıñ etrafını ağlar ve qoranen sarıp aldılar, soñra ise terk ettiler. İşğalci akimiyet Cenüp kanalizatsiya temizleme tesisini müim leyha olaraq saya, antik vaqıtlardan qalma yerni ise yaqın vaqıtta araştırmağa planlaştıralar. Antik hatıra etraflarında rus arbiy inşaatçıları yañı bir bina inşa eteler. Hersones Tavriyskiy müzeyinde amfiteatrnıñ 80% fayızını qurğanlarında maqtanalar. İnşaat vandallarınıñ planlarına köre, betondan yapılğan tribuna 1200 seyircini sığdıra bile. Merkeziy taraflarnı ve merdivenlerni aydınlatmağa planlaştıralar. Anda çeşit türlü performanslar ve sergiler köstermege niyetleneler. Meraqlısı şunda ki, aynen arbiyler tarafından qurulması emrini işğalcilerniñ yolbaşçısı Vladimir Putin berdi. Rus arbiy inşaat merkezinde tarihiy mirasnıñ saqlanılması kerekmegenini gizlemeyler. Qurucılıq içün tek zemaneviy materiallar qullanalar. Qırımtatar mimariyeti mirasınıñ yoq etilmesi ruslar tarafından belirlengen bir programmağa köre ileriley. Sözde restavratorlar kompleksiniñ 16 noqtasından altısında işlerini bitirgenlerini bildire. Bu şimaliy ve cenübiy dürbeler, Dilâra Bikeç dürbesi, Sarı Güzel Han hamamı, Rotonda Mezartaş ve Katerinske Mili. Han mutfağı, harem ve diger yerlerde sözde restavratsion işler devam ete. Mütehassıslar, hususan Qurultay delegesi Edem Dudakov ve tarihçı, arheolog Aliye İbragimova bu işlerni barbarlıq dep adlandıra. Büyük cenk başlamazdan evel işğalcilerniñ kerçekleştirgen bu faaliyetleri aqqında sizlerge añlatqan edik. Yapılğan sözde tamir işleri neticesinde vaziyet daa da fenalaştı. Merkeziy binada büyük çatlaqlar meydanğa keldi. Eski sıvalarnı yüksek basınçlı suvnen yuvdılar. Eski çatı kirametlerini ise zemaneviy ucuz ispan kirametlerine deñiştirdiler. Aynı zamanda 18-nci yüzyılda qurulğan Büyük Han camisiniñ yazılarını da bozdılar. İşğalciler Çonğardaki araba ve demir yol köpürleri arasında bir keçit qurdılar. Bu keçitni uydu resimlerinden körmek mümkün. Daa evel Qırım rüzgârı adlı menba Qırımnıñ şimaliy taraflarına 10 ponton köpür taşıyıcısınıñ ilerilegenini bildirgen edi. Qayd etilgenine köre, ponton köpür keçitleri rus arbiy logistikasınıñ qamaçav etilmesi problemleriniñ bir qısmını çeze. Amma aqiqiy bir köpürnen qıyaslanğanı vaqıt bu qurulışlarnıñ zayıf olğanını aytmaq mümkün. Bu kibi keçitler ola bilecek ücümler qarşısında quvetli degildir.